Кхунах Ӏехавелла, кхунца велавелла, векхавелла, тӀекаре а ваьлла, валар дицдина, зовкхе ваххал хӀума яц хӀара дуьне. Гурахь, малхан дуьхьал йогӀу марха санна, цӀеххьана йогӀий, дахарна дуьхьал дӀахӀутту оьмар чаккхе. Цо зил тухий хьо дӀавуьгу, хьо везаш, хьуна безаш хилча нахаца, хьо кхин хуур воцуш шуьне. Хьо везаш, хьуна безаш хилчий дог доьлху, бӀаьрг боьлху. Дуьххьара моьттуш хуьлу цуьнан хир яц чаккхе. Доьду хи дукха гена а далале, сов маса тӀекхочу, хьо вицлур вац моьттинчарна, хьо вицвелла зама. Иза а тоьар ма дара кху дуьненан цхьа мах хеташ вехачун, кху дуьненан бакъ болу мах а Ӏама. Иштта, цкъа а хила ца хилча санна, хьо везачеран эсехь хьан къуьда дӀабовлу, хьо вицло, хьох латта а хуьлий, хьуна тӀе бай болу. И ду-кх хӀара дуьне, мел Ӏалаарх, цунах тасавала меттиг хир боцуш. Вайл хьалхарнаш санна, вай цкъа дахар йистехь кешнийн кийра чу эгар долуш.